Ашықәс ҿыцтәи ҳҭыжьымҭа ҳалагоит ажәабжь бзиала. Аҟәатәи ахшараиурҭаҟнытә араҟа 2024-тәи ашықәс ҳанааҭлоз аухазы Адлеиаа рҭаацәараҿы диит ахшара. Аҟәатәи ахшараиурҭа аусура аиҿкаашьа ишаԥу еиԥш иазыхиоуп уахгьы-ҽынгьы рнапынҵа анагӡара. Ашықәс ҿыц аламҭалазы араҟа ԥшьҩык ахшара роуеит. 2024-тәи ашықәс ҳанааҭала ауха асааҭ 3 рыбжазы Оксана Ҵәыџьԥҳа Адлеиба ахшара длоуеит. Ахшараиурҭа аҳақьым Асида Бигәаԥҳа иаҳзеиҭалҳәеит ахәыҷи ани ргәабзиара зеиԥшроу. Ишәыдысныҳәалоит ажәлар, аԥсуа жәлар, егьырҭ ажәларқәа иқәынхо Аԥсны, ашықәс ҿыц иааиз. Ақәҿиара, аҿиара, аизҳара, аманшәалара, зегьы шәыманы шәусқәа рҟны, шәҭаацәа рҟны. Аҟәатәи ахшараиурҭа аҩнаҟны ианвар 1 азы диит аӡәы Адлеиба Цвижба, дыԥҟаны длоуит ахәыҷы, аӡӷаб, 2 килаки 900 грамми дыӡӷабуп. Лгәабзиара бзиоуп. Аҳақьымцәа иҟаз Читанава Диана Абрамовна, Иласури Анжела Денисовна. Ибзианы аоперациа цеит. Аԥшқа лҭыхра азин ҳарҭеит, уи аамҭаз сааҭқәак раԥхьа ииз ахәыҷы ҭынч дыцәан. Лан еиҭалҳәеит Амина ҳәа лыхьӡ ацара лгәы ишҭоу. Планировали, да, что вообще числа 1-го. Так и получилось, что 1-го числа. Всё хорошо прошло, всё удачно. Наш роддом очень хороший, очень хорошие врачи. Я не первый раз у них на кесарево и очень довольна. Принимали меня Диана Абрамовна, Анжела Ласурия. Все врачи очень хорошие, анестезиолог тоже. Желаю всем в Новый год, чтоб все радовались, все детки были здоровые. Наш роддом очень хороший, и пусть не боятся, приходят все. Есышықәса еиԥш сынтәагьы иҷыдоу аҭагылазаашьақәа рминистрраҿы аоперативтә ҷаԥшьара еиҿкааны иҟан. Уаҟа иҳарҭаз аинформациала, ауха ҭынчран, кыр зҵазкуа иҷыдоу аҭагылазаашьа ҳәа Аԥсны ахи аҵыхәеи иҟамлаӡеит. Ахақәиҭра ашҭаҿы аихагыла иақәыршәу абылра атәы умҳәозар. Иҷыдоу аҭагылазаашьақәа рминистрреи аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрреи рҿы ишазгәарҭаз ала, амца лассы ахала ицәеит. Уи аҿыблаара зыхҟьаз арҭҟәацгақәа афеерверкқәа роуп ҳәа азгәарҭеит. Аҳәынҭавтоинспекциа аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Рауль Ҳагба еиҭеиҳәеит аныҳәа ауха Аԥсны ахьынӡанаӡааӡо ҭагылазаашьас иҟаз. В новогоднюю ночь был ответственным по МВД Республики Абхазия. В целом новогодняя ночь прошла без происшествий. Патрульные наряды милиции несли службу согласно заданным маршрутам. В дежурной части УВД и ОВД обращений и заявлений не поступало. По линии госавтоинспекции за прошедшие сутки выявлено 109 административных правонарушений, из них трое водителей привлечены к ответственности за управление автотранспортом в нетрезвом состоянии. Это у нас один водитель в Гальском районе и двое водителей по городу Сухум. Министерство внутренних дел Республики Абхазия обращается ко всем жителям и гостям республики с просьбой не допускать действий, способных создать опасность для окружающих и привести к экстремальной ситуации. В эти праздничные дни сотрудники органов внутренних дел несут службу в усиленном режиме, соблюдая безопасность и правопорядок в стране. Абасала, 2024-тәи ашықәс ҳманшәаланы, угәы узырхьша ахҭыс даҳҭалеит. Аныҳәа мшқәа рзы ауааԥсыра ирымоуп алшара ишырҭаху еиԥш аԥсшьара мшқәа рыхгара, ҭаацәаныла аидтәалара, рҭынхацәа рбара уҳәа. Аҳҭнықалақь аҿы акәзар, ақалақь хәыҷы-хәыҷла иҿыхоит, гәырԥхагаҵас иҟоу амра шәахәа хаақәа иреиҽырбо ауааԥсыра неиааиуеит. Асида Малиаԥҳа, Инал Ӷәынџьиа, Аԥсуа телехәаԥшра.